Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, nyob zoo hnub tshiab rau nej sawv daws. Hnub no ces tuaj txiav taws lawm, tuaj txiav taws ib hnub tsaus ntuj no lawm ces los tim teb tim no yuav los rho me ntsis zaub noj ces mam pais tsev na. Peb ua zaub rau ntawm tej hav liaj ntawm no zoo kawg kiag, zaub thiab taum. Cov no mas tsis yog ib leeg ua xwb na, peb coob coob leej ua tas zog, ib co twb txi txi lawm, ib co tsis tau txi thiab. Zaub mas zoo tshaj plaws, wb lub liaj no ces ua zaub ces lawv cov es nyob ze ncig ntawm no ces lawv yeej tuaj ua wb lub liaj no nkaus na. Ua zaub los zoo, ua taum los zoo, cov pob kws los zoo. Cov pob kws pem no yog peb cov na. Txij qhov no rau pem no cov taum pem no thiab, cov pob kws no thiab tshuav ib co pob kws pem thiab yog peb li. Ib ob hnub ces lawv noj lawm mam coj nej pais saib lawm pem toj pem na. Zaub mas zoo tas tas li zaub. Coj nej mus saib lawm pem hau liaj pem no na. Qhov pem no twb tsis tau nrau liaj na xyoo no. Kuv tseem hais tias yuav muab nrau no tiam sis mas xyov li lauj, tsis muaj nyiaj li thiab ces hais tias lwm xyoo no ua no los ua ua tsis tau, xyoo tas los no twb hais tias ua tiam sis twb ua tsis laib thiab na. Cov no yog peb cov na, cov no twb txi zom zaws li no, txi ncw tas tas li na. Txi dub vwj vog li no, ntau tsawv thiab na. Taum ces koj cog es npaum ib yam li qhov peb cog ntawm no thoob plaws no rau pem no los rau zaj cov es taum dub dub es txi txi nram no li no thoob plaws nrad lawm ces koj de ib xuj ces thaj tsam li peb hnab plaub hnab na. Koj saib zoo li tsis tshua ntau tiam sis mas yog koj de no ces kuv laib taum ntau heev hauv. Tseem tshuav ib co no nyuam qhuav, cov no ces cov cog lig tshaj plaws, tab tom rau nreeg thoob plaws li no. Ho cov pob kws pem no yog cov cog lig zog thiab na. Cov pem no ces ib nyuag cog lig zog cov nrad. Muab cov txiav cov kav qos, peb khawb khawb qos ces txiav cov kav qos los tso li no rau xwb na. Cov pob kws ntawm no zoo tas tas li thiab, cov no zoo dua cov nrad. Cov no nyob pem toj no av txias zog. Tsuav qos ziab tej no thiab. Tus no yog tus txiv ntxawm na. Yog kuv tus yij tus txiv ntxawm lawv tuaj qos zaj saum no ces lawv tsuav qos rau zaj ntawm no. Tej no thoob plaws rau puag pem lub tsev pem no ces ua tau liaj tag nrho na. Xyoo no npaj siab hais tias yuav ua tiam sis mas cia saib ua puas tau na, yog ua tau ces yuav muab zaj no ua kom tas. Tsaib no kuv twb muab tso tso rau peb saib, kuv twb muab luaj thoob plaws qhov no puag nram no, tig puag nram cov qos dej no puag nram ub nrad kuv twb muab luaj thoob plaws na tiam sis mas ho hais tsheb tuaj ces tsheb tsis kam ua thiab ces muab tso tseg ib xyoo dua lawm thiab ces xyoo no ces mam rov qab muab ua do do li no tas. Tej no ces muab luaj yuav cog zaub luaj cog ub cog no rau ces lwm xyoo ces, xyoo no ces tej zaum yeej kawg yuav muab nrau kom tau li na, khawb qos kom tas es laib me ntsis nyiaj ces yuav muab nrau kom laib. Dej ces dej nyob kiag hauv no no xwb na. Peb qhov chaw nqa dej ces nqa no xwb na. Dej mas txias zias xwb, txias zias no li no lub caij no ces pib no. Cov zaub ntawm no muab rho rho noj tas ib co ces tshuav cov sib sib no ces muab tshib tshib yuav dog dig no. Tej ntawm no los zaub txhwb los muaj, zaub paj los muaj, zaub ntsuab los muaj li na. Ho cov niag zaub es nram no xyov zaub dab tsi, cov niag zaub xiav xiav li no, niam cog lawm ib co niag zaub xiav xiav li no thiab, cov no noj qab kawg thiab. Peb twb muab rho rho noj lawm qab kawg tiam sis tsis paub tias cov zaub zaub dab tsi. Coj nej los saib li no lawm xwb, ib pliag wb yuav mus txog tim qhov peb txiav taws mam tso nej saib na. Tso nej saib thiab xyoo no peb muab nrau kev tsheb zoo zoo, kev tsheb peb nrau txoj es liab ploog tim no na. Ces muab nrau ces muab hais ces yeej nrau tas av ntau kawg nkaus tiam sis mas cas pees lawm. Yog hais tias nrau kev ua lwm yam mas tsis kam li, tiam sis yog nrau kev rau sawv daws taug lawm no ces thiaj li kam lawv nrau xwb na. Muab nrau xiam av ntau kawg kiag li na tiam sis mas cas pees yog ua kev lawm ces kav liam. Cov Hmoob tom no mas yeej hais tsis dag, Ib txhia mas nkhaus nkhaus na, nkhaus nkhaus ces lawv tsis tshua pub nrau lawv av li os. Tiam sis ua kuv hais os, yus thiaj li ua tau xwb. Kav liam lawv nrau los tsis ua li cas rau qhov tias nrau kev xwb ces tseem xiam yus av ntau zog me ntsis los tsuav yog tau txoj kev taug xwb ces kav liam li na. Ib pliag peb mus txog tid mam tsom nej saib na. Peb txiav taws ntawm no na, txiav taws npaj ua peb caug no tiam sis mas tsis yog npaj ua peb caug xwb os. Lub sij hawm txiav lawm ces yuav tau thaum twg tsis muaj taws lawm ces yuav txiav ces yuav txiav kom kav kiag caij ntuj nag tib si no peb kuj txiav tau me ntsis li no thiab tag kis peb tseem tuaj txiav ib hnub ntxiv na. Rau qhov tias taws yeej tseem tshuav ntau ntau. Txoj kev tsheb nrau tshiab yog txoj no na. Peb nrau kiag los no tej no mas yog hav qos xwb os. Hav qos thoob plaws qhov no rau nram tej nram no los mus rau pem no tib si. Yog kuv yawm txiv nkawd ua na cov qos no no ces muab nrau txoj kev tsheb li no ces kuv tuaj muab tej no khawb tas lawm. Ces peb kuj txiav taws ua dhau dig li no rau ntawm tej kev ntawm no. Thoob no thiab na, peb twb txiav ua pawg ua lug li no cia rau tej no lawm tiam sis tsis tau phua. Ho yav ntawm no ces nws zoo kaw kuv muab kaw coj los ua tsev liaj no ces tsis muab txiav na ces txiav cov pem toj pem no xwb na. Ces tej no peb kuj txiav laib ntau kawg li thiab. Laib ua pawg ua lug li no lawm tej no los yog tib si thiab. Txiav laib tom no, cov taws, cov no yog cov ntoo lug na, txiav ua pawg ua lug li no cia lawm. Txiav ib zaug lawm ces koj yuav tau txiav kom ntau tsawv li no na ces yog hais tias nws thiaj li kav mus rau lub caij ntuj nag tib si koj thiaj tsis tau txiav na. Ces cov nram no los yog tib si, cov puag nram no txiav raws kev li no xwb. Nrau tas xiam av ntau kawg na. Qhov no tid thoob plaws qhov no puag tod ces muab hais ces yeej yog, tsis yog yus yog lwm tus ces lawv nrau ces yeej yog hais tias koj yuav nto kaum tawm lab nyiaj mas koj thiaj laib nrau txoj kev no na. Tiam sis ua kuv hais os, nrau kev xwb ces cas pees kav liam. Kev phem phem thiab ces lawv tseem nrau rau lawv taug los yus twb tau taug thiab ces tseem xiam av ntau npaum cas los cas pees na. Siab loj thiab ua kuv hais os, yog lwm tus mas xyov lawv ua puas tau tiam sis mas kav liam li lauj. Rau qhov hais tias yus ho nyob pem hauv ntej lawv nyob nram qab lawm ces yuav tau cia lawv nrau kom laib txoj kev zoo rau lawv taug thiab yus ho tau nrog lawv taug thiab yus tseem tuaj nrog lawv tuaj nyiaj tib si thiab na. Ua kuv hais yog lwm tus mas tej zaum nrau yus av ntau mus no mas lawv twb tsis kam tuaj nyiaj nrau lawm na tiam sis mas yus xav hais tias li cas los xam mab khi tseem nrau yus av ntau ntau li no lawm los yuav tau nrog lawv tuaj me ntsis nyiaj kom lawv ho zoo siab thiab. Tej poj niam me nyuam lawv hais li cas los yus hais tias nrau lawm ces sawv daws tuaj sib pab nrau no ces thiaj li nrau tau xwb na. Qhov no nrau ces muab hais ces yeej txiav kiag sab qab roob no thoob plaws qhov no puag tod puag tim ub li na. Xiam ntau kawg av. Xiam ntau thiab txiav cov cav ntawm no los yeej yog txiav cov cav coj los ua thaub no los yeej yog txiav ntawm kuv teb ntawm no coj los ua xwb thiab. Txoj kev kuv yuav pais tim kuv lub liaj ces txog qhov no ces muab nrau kuam li no ces nkhaus qhov no pais tim liaj lawm na. Es cov qos kuv thaij thaij rau peb sawv daws tau saib ziab ziab ntawd ces peb tseem khawb li no xwb na, peb khawb zaj qab nram no li no rau tom kuv tsev liaj nyob qhov no tsis pom lawm, kuv tsev liaj nyob tom ntej tom no ces peb khawb raws raws lub niag tsev thiab khawb khawb raws raws ntug li no xwb tseem tshuav thoob plaws puag nram no. Ti nkaus puag nram qab puag nram cov ntoo yas nram no thoob plaws qhov no rau puag pem roob pem ncig lees sab no los rau puag tom no na. Muab hais ces tseem tshuav ntau kawg, khawb tsuas yog hais tias 10 no ces tsuas tas li ib xuaj na ces ntshe tsuas khawb li cas ntxiv noj peb caug tas ntshe tab cai tuaj pw tom teb tom no khawb li lawm xwb na. Txoj kev tsheb ces mus qhov no tod lawm, tam sim no zoo li twb yuav tsaus ntuj thiab ces zoo li thaij ces yeej pom tsaus me ntsis lawm tiam sis mas lam muab tsom tsom rau nej tau saib. Hnub no ces yog peb tuaj txiav taws na, txiav taws tiam sis mas peb txiav ces kuv tsis thaij, kuv tsis tsom rau peb saib na, ces tsuas yog tsom hais tias peb tuaj txiav li no xwb es tag kis ces peb tseem tuaj txiav yav ceg ntawm no thiab, muaj ib tug nyob tom no thiab, peb tseem txiav ntau. Mus txog tod kuv mam tsom rau nej saib hais tias peb yuav tuaj txiav yav twg rau li cas rau li cas thiab ho muab tsom rau nej saib ntxiv mus seb ho tsom tau li cas na. Tsam no ces kuv los txog saum roob qhov pom qab qab tas zog muab tsom ib zaug rau nej sawv daws tau saib dua na. Kuv tsev liaj yog lub tim no na. Kuv ua rau puag tim no tseem tab tom ziab cov qos tim no thiab. Ces peb khawb qos ces peb tsuas khawb txij li no, raws raws kuv lub tsev no qhov no los rau tom no xwb na. Ces tseem tshuav phab no nto plaws puag saud na. Xyoo no qos yeej tsis tshua zoo heev tiam sis mas kuv muab thaim lawm ces muab hais ces qos ntug kawg li. Kuv twb tsom rau nej saib lawm yog ntug li no ces yeej ntug kawg na, ces tseem tshuav thoob plaws puag tom no, nce los rau puag saum roob no, nqis lias qhov no rau puag nram cov ntoo yas nram no los rau puag tod na. Pom tsis tas yeej ploj tas ib co lawm, cov saum roob no yeej tsis pom, pom raws qhov ntas zag no xwb tiam sis mas tseem khawb ntau na. Ces txoj kev peb nrau ces muab hais ces peb yeej nrau xiam los mus ntau kawg kiag li os, tsis yog yus ces ntshe yuav tsis kam lawv nrau li lauj. Tus ntoo tag kis peb yuav tuaj txiav ces ib tug tus no thiab na, nyob ntawm kev li no xwb. Yus yog tswv lawm ces yuav tau txiav cov ze ze li no xwb, tag kis ces yuav tau tuaj txiav tus no na, txiav ces ua li hais os, txiav kom tas cov ze ze no thiaj tsis laj laj thauj, txiav lub hauv paus no thiab. Ntoo no mas tsis khoob os, yog hais tias kaw ua tsev tej yeej tseem zoo tiam sis mas tus no nws pluav pluav, ces nws pheej pluav mus pluav los no ces koj kaw ntoo ces muaj ntsis xiam roj tsis tshua laib ntoo no na ces tsis xav muab kaw ces yuav muab kaw ua taws xwb. Txoj kev ces tsom rau nej saib na, txiav tag nrho ib sab qab roob li no thoob plaws qhov no puag tod, puag tid li os. Nrau tag av ntau tshaj plaws li uas kuv hais os, lawv tuaj saib ces lawv yeej hais tias ua li cas yus thiaj kam lawv nrau, nrau xiam av ntau npaum li no, yus tseem nrog lawv tuaj nyiaj tib si yog ua li cas yus thiaj kam no tiam sis mas uas kuv hais cas pees lawm na, yus yog tus nyob pem hauv ntej lawm ces li cas los yuav tau zam rau lawv nrau thiab tseem nrau tau ntau lawm xiam av yus av ntau npaum li cas lawm los kawg kav liam lawv ho tau kev taug thiab. Yus los yus tuaj los yus yeej yuav tau taug thiab no thiab ces cia li thiaj kam lawv nrau lawm tseem xiam ntau li cas los cas pees kav liam na. Yog yus yus thiaj ua tau xwb, ib txhia es peb nrau tuaj mus puag tom hauv ntej tom no, twb tsis yog hais tias yuav nrau es kom txiav es tas tsheej niag phab roob li no na, nrau me me aiv ib nyuag daj ob nyuag daj xwb lawv xav maj cem cem lawv tsis pub nrau li tiam sis mas lawv thiab yus sib txawv lawm ces yus txhob muab lawv piv rau yus, yus txhob muab yus piv rau lawv kav liam. Ces txawm ho nrau yus ntau li cas lawm los ua li hais os, tsuav kom tau kev rau sawv daws taug xwb ces yuav li ntawd xwb. Ces nrau kiag qhov no ces nce toj rau puag tim qhov puag ta kuv tsom tim no ces mam mus rau tom tsob ntoo tom no ces ho khoob qhov no rau puag tom qhov lub dawm puag tod lawm na ces muab hais ces yeej nrau, kuv qhov av no ces yeej yog muab nrau ntau kawg lawm tiam sis mas cas pees kav liam lawm. Tham li ntawd rau nej cov phooj ywg sawv daws na, lam muab tsom tsom ua li hais os, txawm hais los yog thiab tsis yog los nej ho zam lub txim pub thiab na. Peb muab nrau, kuv yog nrau tau zoo kawg li os. Nrau li no mas lwm qhov mas yuav, qhov no mas yuav tsis puas ntxiv lawm os, tiam sis tsis paub hais tias seb yuav puas rau tej kwj deg kwj ha li cas lawm xwb, ho yog qhov no mas tsis puas li lawm na. Tej roob hav ntawm no zoo tshaj plaws li os. Roob hav ntawm no ces ua li hais yog sib puag zoo tshaj plaws na. Sib puag zoo tshaj plaws li os. Cov qos tim no peb twb ziab tau ob hnub rau hnub no tiam sis tsis tshav ntuj zoo es tej zaum yuav ze thaj tsam plaub tsib hnub tom ntej no thiaj mam tau yaws na. Thiaj mam tau yaws, yaws xub no ces ntshe yuav noj peb caug lawm ces noj peb caug tas mam tuaj khawb na. Tag kis peb tseem rov qab tuaj txiav taws dua, yog peb txiav tau li cas, txiav tau ntau li cas no mam tsom tsom rau peb saib ne tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ntev ntev lawm tsis tau los ntsib nej li lawm ces lam tsom kev tuaj ua noj ua haus tuaj txiav taws li no rau nej saib xwb, zam lub txim pub na, txawm tham tau qhov twg yog thiab tsis yog los zam lub txim pub na es mam li ntsib nej sawv daws dua lwm daim movie tauj tom ntej no na.